Wel, helo, sy'n mai. Rhys Meirion sy'n ma. Ia do fe gafon ni daith byth gofiadwy Batagonia llynadd gyda chriw o deithwyr hapus yn cael profiadau am rhisiadwy. Rhai hyd yn oed yn cymryd rhan yn y cyngherddau, yn osweithio llawen, a'r asados hefyd. Ia, bach o waith yn neud ar y dawnsio. Mae yna gyfoeth o hanes a golygfeydd rhyfeddol i'w gweld wrth gwrs. Ond yn pwysicach ella, mae yna bobl a phlant annwyl a chroesawgar yn aros amdana chi eto eleni i gymdeithasu ac i gyfoethogi eich profiadau. Mae dros 20 yn dod yn barod, felly brysiwch. Dewch gyda ni, Taith Patagonia, y grŵp poblogaidd Pedair, a finna, draw i'r Wladfa ym mis Tachwedd. Welwn ni chi yno!